En un vergel encantado, sito entre el todo y la nada, se alza una torre de cuento y bordeando la fachada, jazmín de la India, don Diego, jaspe de sangre, una rosa hechizada que intrépida va reptando hasta la ojival ventana, donde, atusando el cabello, cantiga de amor, canturrea una siana. Al abrigo del plácido céfiro, una laguna embrujada, y en la orilla un trovador, loco de amor por la siana, tañendo laúd de oro, declamando poesía elegiaca. Si esclavo soy de tu amor, ¿qué no daría yo, amada, por desposarme contigo y besar tus labios grana? A mi ser renunciaría si contigo desposara y conjurado el hechizo que te impide ser humana, me dieras preciosos hijos, tan preciosos como tú, mi adorada, corteses como este trovador que no hace sino venerarte, mi dama. Vente conmigo, por favor, sé mi particular maga. En la pradera de ensueño se eleva irada algazara. Las bayas del laquifolio, las agujas de la pinácea, las leñosas hojas del roble, símbolo de luz y constancia. El noctámbulo don Diego, al bofular tiene por garganta el lirio azul de los valles que se espiga en la hondonada. El agareno alazán que de rocío se sacia, el cuervo, la estrepitosa oca que a diestro y siniestro grazna, el álgido zarragán, el favonio prendado del alba, claman a voz en grito. No escuches sus ruegos, Siana, no cedas a la tentación, no comprometas tu alma. A lo cual la Siana responde: no temáis por la integridad de mi alma. ¿Acaso ignoráis, mis preciados amigos, que mi condición de Siana desposada ya he sido, soy y seré? Desposada por el genio del agua. A ti, gentil trovador, tan solo decirte gracias, que tu laúd y tu lirismo no se pierdan en la nada, que tus trovas alimenten de la paciente esperanza.